na imbag arabiyami kakabsat. Sa banumanen, kat adtoy kay awisen, akadwandak, iti panagdebosyon ken panagkararag. Numsakbay na, kantaan tayo man daytoy nga imno. Kakabsat, intay ukrada nagiti imnaryo sa iti imno, narag sa kasarita, number 140 iti imnaryo ebangheliko. Narag sa kasarita, dahil di panagbiag na, ni Kristo ken gloria na, ken ti matayat na, patgekabalbaliksen, biag na ululiten, ta isutudulahan, awan ti sabalin, amang nagsayat, ama ibun-bunanag, nadalus pan nagbiag, ni Jesus na ayat, isut na kaayayat, kasudin at narniag, gloria na ingat lawag, awan ti umartap, ulit agsiraragsak, tapaimaganag, gapu na pagayatak, naipatpadamag, amang nagsayat, ama ibun-bunanag, nadalo sa panagbiag, ni Jesus na ayat, nasa itadanggangan, kusar saritaan, tauray na bayagan, kaskas dinapatan, sa wagtap lumawan, amin si alinaw, ani Jesus lat kamang, amang isalakan, amang nagsayat, ama ibun-bunanag, nadalo sa panagbiag, ni Jesus na ayat. Anya na nagpintas ang mensahe ti imno. Ti leksyon tayo ti daytoy rabii ket masarakan iti Salmo chapter 78 verses 1 to 8. Kastoy ti mabasa tayo. Da kayo at taok dumagkay ti daytoy panursurok ket ipamay sayo nga alingagan ti inak Esau. Pangarig ti inak aramaten. Ilawlawag ko dagiti palimod idi ugma. Dagiti nangeg kanaamuan nyo nga imbaga dagiti ama tayo. Di tayo ilimlimad ida kayo ti anak tayo. No di ket isarita tayo kadagiti kapututan as sumarsaruno. Ti panakabalin kanay daklan agapuanan ti Apo, agraman dagiti nakaskas daaw ngay aramid na. Nangituyang iti linteg kadagiti Israelita, nangipaulog iti bilin kayo ti kapututan ni Jacob. Imbilan na kadagiti kapuunan tayo, nga isuro da dagitoy kayo ti anak da. Tapno maamuan dagiti sumarsaruno kapututan, adipay na yanak. Ket isuro danto met kayo ti bukod da nga anak. Iti kasta, agtalegdamet iti Dios ket di dalipaten dagiti aramid na, no di ket kanayon atong palenda dagiti bilbilin na. Sanda kumaakas kayo ti kapuunan da, anasukir ken nasubeg a kapututan. Saan na natibker ti pamati dagiti Dios, ket saan da nagtalened iti napudno ken kuana. Kakabsat, iti Salmo 78, wano Psalm 78,
ket maysa nga awis tapno lagipen ken isarita dagiti nakaskas daaw nga narami ti Dios kadagiti sumarsaruno a henerasyon. Saritaan na no kasano at ipamati ket maipasa kadagiti sumarsaruno. Saritaan na no kasano at ti Dios ken nagtignay iti pakasaritaan. It tells us how God's hand can be seen throughout history. Kano kasano at itunggal henerasyon ket adaan iti responsibilidad nga iistorya ipakaammo daytoy a kinapudno ti Dios. Kadagiti sumarsaruno pay a henerasyon. Ti leksyon tayo ti daytoy rabii ket napauluan iti panangipasa ti pakasaritaan ti kinapudno ti Dios kagiti sumarsaruno a henerasyon. Iti verse 4 saritaan na istoryaen nyo ti pakasaritaan na kagiti sumarsaruno a henerasyon. No kitaan tayo ti Biblia napno daytoy iti pakasaritaan no kasano ati Dios ket insalakan na dagiti tattao na. No kasano ati Dios sinustenar na dagiti tattao na. No kasano ati Dios inagasan na dagiti tattao na. Saritaan na no kasano ati Dios nagbalin asa laknib dagiti tattao na manipod idi ugma, idi nagkauna agingga ita. Saritaan nati kinaimbag ti Dios. Ket ti salmo kunana, istoryaem dagitoy. Kagiti sumarsarno a henerasyon. Istoryaem dagitoy. Saan tayo nga paidam. Saan tayo agamgaman laeng. Saan tayo bukbukudan laeng. Dagiti pakasaritaan ti kinaimbag ti Dios. Let others know of the goodness of God. Ipakaamom no kasano ti Dios nagtignay ti biag mo. Manipod idi aging gayta, kay iti anak mo, kay iti apukom, kakaanakam. Ken uray kay iti daduma pay at tao. No daduma, no panawen iti panagtestimonyo, kaslang mababain tayo pay nga tumakder. Mabain tayo tumakder, tapno ipakamu tayo ti kinimbag ti Dios, ipakamu tayo no kasano at ti Dios nagtalinaed. Anapudno iti karina, adi na tayo pulos panawan kan baybayan. Adda maysa nga istorya, wano post iti Facebook ako nana. No recitation iti unag ti pagadalan, alisto tayo. Ngem no iti panangipakaammo, ti kinapudno ti Dios, sibiyag tayo, mababain tayo, ngagsao. No saludsuden na tayo, dagiti boss tayo, iti opisina, iti trabaho. Alisto tayo asumumbat. Ngem no, ag saludsod ti pastor. Ni Diakonesa, no siya sino ti kayat na ti agtakder, tapno ipakaamuna ti kinapudno ti Dios, kay ti karina, iti biag ti sumagdungal maysa, agpipin na tudon tayo at tumakder. Agitudo tayo ti sabali. Bayan tayo, baybayan tayo, dagiti anak, apuko tayo, nga ti panakamuda iti Biblia, ket manipod lang iti iglesia, manipod lang ti Sunday school, di tayo man lang isarita, ti pakasaritaan, ti istorya ti Dios, kasagudayin ti Biblia, kay iti anak, apuko tayo. Iti daytoy kanito, awisen kayo,
karitan kayo. Istoryaan nyo ti pakasertaan ti Dios. Istoryaan tayo ti kinapudno ti Dios. Istoryaan tayo ti panakabalin ti Dios. Kadagiti sumarasarno a henerasyon. Istoryaan tayo matukasano at ti Dios. Nagbalin a napudno kayo ti karkarinaken ka. Kayo ti sa balit at tao ken kayo ti sumarasarno a henerasyon. Kasko na ti kanta. Mga nagsayat, maibunbunan anya na nagsayaat kuma. No kanayon may pakaamo may bunbunan ti asi ayat ti Dios. Kalagiti amin. Agkararag tayo. Apo Dios, iti daytoy kanito, kinarit na kami, nga ipakaamumi, ti pakasaritaan, ti istorya, ti kinalintag, ken kinaimbag mo, kay ti sabsabali ng runa, kay ti sumarasaro ng henerasyon, kay ti anak, kay ti apu kami. Kinarit na kami, nga agbalin kami kumaan natured, amang saksi, nagtestimonyo, no kasano, adi na kampulos pinanawan ken binaybayan. Agyaman kami tagtultuloy nga awis mo ka na kami. Amang istorya, ti pakasaritaan, ti panakaisalakan. Tulungan na kami tapno maka sungbat kami ti daytoy nga awis mo ka na kami. Tulungan na kami tapno mabalin mi ti agtignay. Segon wapo iti awis ken pagayatam kada kami. Iti daytoy rabii kasagina na kami. Dawatag kan kawapo ipay mo ti panalaktib mo sumagdugal may sa kada kami. Ipaimot pa nakaagas, kay iti amin ang masakit ita. Ipaimot ti inana, kay iti maburiburan. Tal na, kay iti, at daan iti parikot. Tulong pinansya, kay iti kasapulan. Benisyon ang paraburam, ti sumagtungal may sa kada kami. Tinagan mo Kristo. Amen. Kay iti amin nga kasangay ken mangangay iti anibersaryo ti kalaysada kablaawan kay kakabsat. Ti Dios ipay na kumatag laplapusanan na parabor kada kayo kas agtuloy tayo amang istorya ti kinaimbag ti Dios kada tayo ken ti biag tayo. Kay iti kayat nati mangibingay iti sagot da iti iglesia dito Nax agraman kay iti trabahador na at to'y kakabsat ti Gcash kan bang account iglesia, pakamuan da lang, dakam lang, no adda, in paayo, tap no mabigbig na kayo. Ti maminsan pa'y, na ibagarabiyo, kat ti Diyos, Ama, Anak, kan Espiritu Santo, ipay natin parabor kan pamedisyon ka na kayo. Amen. Amen. Bye-bye.